no cha 2025 pamene tikuchoka chaka cha 2024 kulowa chaka cha 2025 kodi tiyafunira mafuno abwino ndani ndi ndani nanka pa mafuno abwino anthu asangalale ndi nyimbo ya mtundu wanji. Iyi ndi program imene tizikupatsani mwayi inu amene tikucheza nanu program imeneyi kuti musankha nyimbo ya kumtima kwanu. Mukasankha nyimbo ya kumtima kwanu ndeno musankhanso anzanu kaya ma friends kuti musangalale nawo nyimbo imeneyo limodzi. Munthu nyimbo yabwino sungavine wekha. Nyimbo yabwino imafunika kuti ukasankha nyimbo yabwino uvineko ndi abale komanso alongo kuti pamene tikulowa chaka cha 2025 wina aliyense akhale ndithu akusangalala. Ndikhale ndikucheza ndi anthu osiyanasiyana amene ndawapeza mboma lino la Nkhatabe. Tikhale ndikucheza pano pa boma pa Nkhatabe komanso madera wena osiyanasiyana ndikuona kuti kodi anthu mchaka chimene cha 2025 achikonzekera bwanji nanka pamene akumaliza chaka cha 2024 chaka chawo cha 2024 chinali chotani. Ndiye mosachulutsa gagandiwa ndiyambe ndi munthu oyambirira kucheza naye achimwene tikudziweni. Choyambirira anthu akudziweni komanso kumene mukuchokera mboma lino la Nkhatabe. Zinanga ndine Shadrack Banda. Ndichokera muno Nkhatabe chaukakumbi huko. Ashati inu mukaona chaka cha 2024 mungadene kuti chaka cha 2024 chakuyenderani bwanji? Aya chakachi ndi chomwechi ndithu chikuthaji. Nali chaka chosausa, chinalinso chaka chogoma. Malingana ndi zimene makumana nazo. Ngati inu anthu. Ngati fe anthu. Munthu amakumana ndi mavuto komanso ndi mtendere. Ndithudi. Chabwino ndiye pamene tikulowa chaka cha 2024 kuti musangalale mwakonza chani? Chaka cha 2025 tikulowachi takonzekera bwino kwambiri ndi New Year. New Year ndi New Year bwino kwambiri imakhala yosangalasa kwa ena, imakhala so yachisoni kwa ena. Komano inuyo kubanja kwanu mwakonza chani kuti muzachite chani pa tsiku ngati limeneli? Pa tsiku limenelo ndakonzekera kuzachesa ndi azibale anga osiyanasiyana ngati makolo wanga, ngati ana anga ndi azing'ono anga omwe. Ndipoti ndakonzekera bwino kwambiri. Kuzakhala kudya suzakhala kudya kapena? Ndipoti zakudya sisiliko. Taita kusankha zakudya zosiyanasiyana ndi zambiri. Koma chachikulu ndi kuti Mulungu tikuthokoza chifukwa kuti pa tsikulo tazafikako pakana tithu tafika tsiku limenelo tachoka kumazuzo osiyanasiyana kuti kulowaso muchaka cha nyuwani kuti tione kuti chakachi chikhala chokoma motani. Nyimbo imene mungasankhe kuti mulowe nayo mchaka chimene chichatsopano khala nyimbo yanji? Nyimbo imene ndimayikonda kwambiri moyo wanga wonse ndi ya Gibo Pearson. Izathela mapenalty. Ya mapenalty? Basi nkhani ndi mapenalty. Mapenalty amene wamukufuna muvine ndi ndani? Mapenalty amenewo amene ndimawakonda ngati zanga pala china Joe Banda, china Hamilton Banda, uli Moses Pili ali ku South Africa, kuliso sister wangaso Ebina Pili ya South Africa, ndiso nazo ngolongwanga ina Miriam Banda nawoso asasangala nawo nyimbo imeneyi. Mora kangomva penalty azaitozowa kuti Shati watichula uko. Ndithu penalty imeneyi yabwera ifeyo ndithu kuti tikamenye nawo penalty. Ndathokoza kwambiri Shati ndifunire mafuno abwino a chaka chatsopano. Ndikufuna mafuno abwino kwa wina aliyense amene akumaliza chakachi koma ndikupempha kwambiri kuti chakachi tikamachimaliza tichimalize bwino tisamalize ni milandu nkhondo chani koma tiye tisangalale ngati kuti tosefe ndi famosi. Ziko kwambiri. Ziko. Isatela mapena tebebe. Awilizanga yenu asana pangane. Bodi wapomeleza usakala nane. Ngatusandisiye undi masuletu undiuze chikondi chisana kuletu tawe ndiri nayo ndikukansuletu zokuti ndiyo wanga ndisamachuletu ukadikila kutundi yuzeke nakoza miswele ntima usandiva kuninina pokwezela sinza kumenyi kapena kukutukwa na ndima uza kusandusa manina isatela mapena tebebe. Isatela mapena tebebe. Ukazango yesa kunisia za kupengeza misala iwe kutesa ine kukuloza zanga chete wasasa yesa kunisia za kubondesa kasipa iwe kutesa ine kukuloza zanga pe. Isatela mapena tebebe. Isatela mapena tebebe. Ine ndilinganga ganga
ndi matsamala zaiwe ulikonse ungafune tiye tipite chilichonse ungafune nena ndichite yani sindikukwanisa baby nditiche zimvana ngati SJ ndi PJ ine ndinatopa baby ndinatopa kusweledwa mtima sindine upepera waine sikosewelera usandisiye ine ndisanakula kwile ine tisaonesana ine ntawi yolila ndilibera isatela mapena tepepe isatela mapena tepepe ukazango yesa kunisia za kupengeza misala iwe kutesa ine kukuloza zanga chete wasasa yesa kunisia za kupondeza kasipa iwe kutesa ine kukuloza zanga pe isatela mapena tepepe isatela mapena tepepe Ndiye mkatikati mwa kucheza kwathu kwa tsiku la lero ndiliso ndi mkulu uyu. Kodi imene imati jezi ya timu yanji? Imwa valai ndi jezi ya timu yanji? Jezi imene ndi ya timu ya Wolves. Ndifuna muziyangana kamera. Jezi imene ndi ya timu ya Wolves. Inu masapota Wolves kapena? Ine ndimakonda Spurs. Ndiye usapeza ya Spurs. Spurs Sapa ndinango sangalatsidwa ndi mina nayiwombera basi. Ndiye tangoyamba ucheza anthu akudziwe ni dzina komanso kumene muchokera. Ine ndi Chimze Bandera Boloma. Ndimakhala kuno ku Nkatabe makamaka ndimachoka ku dela Chikari. Ndithu bwana. Tukamba zoti tikulowa chaka cha 2025 kuchoka chaka cha 2024. Kwa inu chaka cha 2024 munganene kuti chakuyenderani bwanji? Chaka chimene cha 2024 bwana chinali tuchakasakaniza. Zabwino zinali momo mavuto so ndesi tingabise yayi. Zinali momo koma tingothokoza chauta kuti zonse zaenda bwino. Kufika na pamene tikulowa mchaka chimene cha 2025 ndithu bwana wanga chabwino ndeti kamalowa chaka cha 2025 kapena tikamalowa chaka cha tsopano munthu umadino koma ine kuti ndisangalale pamene pakhale zinthu ziwiri kapena zitatu mwakonza chani kunyumba kwanu majerero ndi amene akusogola pamenepo kupempheraso kuti mkati momo kuli kudya ndi kupemphera zonse zikuyendera pamodzi pamenepo iya aya simukungonena ino bwana zeni duizo munena kwambiri kwazi chabwino ndiye tikadya chani kunyumba yoyambira ndi nyama ya nkhuku imeneyi kakampungaso kali pati local chicken plus rice pa Chingerezi mumatero azatu wa skulu kuli kujerera majerero ali kumeneko danga si wabadwa mwana wa Mulungu tikulowaso chaka cha tsopano ndithu chabwino ndiye pamene tikulowa chaka cha tsopano musankhe nyimbo ya mtundu wanji kuti musangalale pamodzi inu ndi banja lanu komanso nyimbo imeneyi mutchule abwenzi ndi anzanu kuti kodi mufuna musangalale nyimbo imeneyi limodzi ndi ndani ngakhale ndilibe Marocs koma ndimakonda nyimbo za reggae za ku Jamaica kondisewelera busy signal one more night ndisangalala kwambiri one more night imeneyi chabwana kwambiri chifukwa chani one more night ima ndipasa kachikumbumtima ka munthu wina waje ndinacheza naye madera ena aje ndinamupempha kuti akundipaseko so nthawi ina yake ya chiwiri ndi anandivomera one more night chabwino ndi imene mufuna muvine ndi ndani poyamba akhala mai yanga ndi azing'ono anga amene ndi Francis Boloma Steve aso magayiz anzanga amene mathamanga nawo maganyu pano pa town achina 1 liter achina zomba 1 liter munthu 1 liter munthu tamene sure ndathokoza tifuneni nyuwere yabwino ifeso tikubwezereni ulemu omwewo ndinayiona to supporters aka mu barracks alandire ndithu mafuna abwino amenewo ndithu natu tukamba nkhani yonena kuti tikuchoka chaka cha 2024 tikulowa chaka cha 2025 inu chaka cha 2024 munganene kuti chaenda bwanji ine mbali ya ine chaka cha 2024 sichinaende bwino takumanzi pio zambiri maningana kukwera kwa katundu maningana kusika kwa drama ma business amene upanga sana ende molongosoka inu maembekezera chani timaembekezera kuti miyo yathu ichoka pa level ina ifika pa level ina koma mavuto asatilepherese kusangalala pamene tikuchoka chaka cha 2024 amati moyo tu ndi mpamba
moyo ndi mpamba tikuchoka mu 2023 tupita mu 2024 tupita mu 2025 kusangala nkofunikira koma kusangala kwa kukulu tilingalire kuti Yesu Kristo adabwera pa dziko lapansi kuzabadwa aina kubadwa so mnyoyo yathu ndiyeno inu posonyeza kusangalala kwanu mwakonza chani pa tsiku limeneli la New Year? Ine pa tsiku limeneli choyambira chimene ndakoza nizapita ku chechi kukapemphera kumuyamika Ambuye kuti Yesu Kristo abadwenso mnyoyo yathu. Inu ndampingo wanji kuti? Ine mpingo wanga ndi wa ECG. Enlightened Christian Gathering Church, Jesus Nation Church. Oh, chabushiri? Yes. Mpingo wanga ndi umene wo. Chabwino ndi abushiri tu amakonza tu mapemphero amati crossover. Inu muzapita kumeneko? Ndipo ineyo ngati kunongala bende secretary kuti mayina mndandanda wa anthu alipo ochuluka amene kupita crossover. Mwapititsa kale kumeneko? Ndipo yapita kale. Chabwino. Ndiyeno pamene tikukamba za chikondwerero chimene cha New Year, inu nkusankha nyimbo yanji yoti mulowe nayo chaka? Ine nyimbo imene ningasankha ineyo kuti Ambuye yankhulani komaliza pa moyo wanga ndadusa mzipinyo zomaliza koma amene ali ndi yankho ndi Mulungu yekha pa moyo wanga ayankhulenso komaliza. Nyimbo yanji imeneyo? Koma amene anaimbayo ndamuyiwala koma anaimba yankhulani komaliza muli ndi mawu omaliza ndinu Yawe. Mati mukaimva imakusunda ndipo nyimbo imene imandisuntha imanditakasa moyo wanga chifukwa china chiyonse chimene ndimapempha kwa Yehova koma Mulungu boni Mulungu wa nthawi ngati sana ndiyange andi tsiku limodzi imene azandiyange nawo chifukwa choti nyimbo iyi mwayiwala kuti anaimba ndi ndani nde inuyo ndikukupatsani mpata kuti mwafunire mafuno abwino anzanu. Mufuna kuti mwafunire ndani ndani? Ine ndifunira mafuno abwino choyambirira amayanga amayitebulu amakhala ku Mzuzu ndi abambo komanso sister wanga amakhala kwa Jenda Sister Febi, Jesse, Promise, Milako, wose ndikuwafunira sindingabane kuti ndiwatchule mayina onsewo anthu onsewo. Komanso mavenda anzanga apano pa Nkhata Bay ndikuti mafuno abwino pamene azakhale kuchisangapira chisangala kukasambira pa nyanja baba akasamale.